Yn de ôfrûne wike binne yn Noardeast-Fryslân sa'n 1000 fytsen fan earsteklassers yn it fuortset ûnderwiis kontrolearre op ferljochting, remmerij en de fytshânfetten. En dat al foar de achttjinde kear. Foar de feilichheid en de sichtberheid. Foaral as se ergens oerstekke, gewoan ûnderweis. Afgelopen weekend is de oere der wer ôfgien. Dan is it moarns wol wer wat ljochter, mar it duorret net sa lang, want dan wurdt it wer donkerder. Wêr wurdt mei namme by de keuring op let? Wy sjogge nei de hânfatten dat dy fêst sitte, wy sjogge nei it ljocht, dat de bel it goed docht. Wy ha der no monteurs by krige. Eventueel as it makke wurde kin, dan meitsje we dat. En dan dy monteur dy, dy hat, dy set der in nije foarlamp op, dy set der in nij beltsje op, achterljocht. Mar de rest fan de, en de remmerij moat goed wêze, want je moatte wol op tiid stean bliuwe kinne. Hjoed oan de dei, je ha foar in pear sinten ha je foarlampke en achterlampke en in pear batterijkes. No, dat giet sels gewoan by dy automatysk. Der binne lykwols noch tal fan fytsen net hielendal yn oarder. Mar se krije in kaartsje mei nei hûs. Wy keure ek wol fytsen kompleet ôf. Yn dy 18 jier, yn de earste jierren sis mar, dat gie oan, no dan ha we in hiele protte ôfkeurd. Mar langsumerhân wurde dy fytsen dy wurde better. No hawwe we der toch noch wol inkele tusken, dan tinke we no ja, sille we meitsjen, sille we net meitsjen, dat sit dan yn twivel. En as we meitsje kinne, dogge we dat. 25, 30% dat it dus net doocht, dat der toch wol wat oan mankeart. De learlingen krigen ek ynformaasje oer de gefaren fan it swiere ferkear. Mar dy fytsers dy binne sneller as ús en dy helje ús oan de rjochterkant fan dy auto yn, yn de deade hoek. Sjoch dy auto, as jo dêr achteroan fytse, dat gebeurt faak op yndustryterreinen en ek dus yn de beboude kom, dan sjogge je faak de sticker stean fan swenkt uit. Dan moatte je oppasse, dan swenkt hy mear dan in meter nei rjochts út en as je dêr tusken komme, en dat gebeurt ek, dêr warskôgje dy bern dus ek foar, ek wer even dat beltsje rinkelje litte, bliuw er moai achter.